person wants to see you there. See the person wants to see you there. You know, you don't want to go there. No go there. You don't want to go there. Madam, move, go, move, go. You know that man? Who go bring this man for? Mo dey go, mo dey go, madam, mo dey go. Mo dey go. Mo go meet your husband. Na your husband be this, abi? My husband. Na your husband. How many years you never see this man? 4 years now. 4 years you never see this man. And na your husband. And you don't want to see him even till now. Good afternoon, sir. Afternoon. Who go bring this man for sale? See who go bring this man for sale. Whether na me. Na God na bring am outside o. God, Chukwu Abiama na bring am come outside. Okay, is this your wife? Yes, it's my wife. She's your wife. Madam. Na the pikin mother be this. Na the pikin mother be this. Yes. Very good. Madam, I want to ask you a question. What happened between you and this man? Why your pikin carrying 3 million naira? This man say your pikin carrying 3 million naira. Say una two children, pikin una two born carrying 3 million naira run. This man na bad man. My pikin no carry 3 million sef. Your pikin no carry 3 million. You are sure say your pikin no carry 3 million? Now you dey talk. How you want to tell me say your pikin no carry 3 million naira for real? Eh? Are you sure? I'm very, very sure. But this man say your pikin carrying 3 million naira, and now you come tell your uncle to come arrest am. Come put am for cell for 4 years. This man no wan train our children when I follow am born. You no wan train our children. Madam, dey talk make I dey hear you well. I follow this man born three children. Yes. He no wan follow me train the children. He wan carry the money run before. He wan carry the money run. Yes. So now make your pikin carry am. Your pikin carry am, abi your pikin no carry money? Whether he carry am or he no carry am, I don't know. You don't know. Oga, are you very sure that this is your wife? I'm quite sure. You are sure that this is your wife? Yes. And you are sure say na she know where your pikin dey now? I say no run. I no know where the pikin dey. You don't know where the pikin dey? Yes. How many children una born together? Three. Three children. Three children. Una born together. And na wife wey you marry legally? Yes. Okay. Where you be dey work before now? Me na river, river wey me I be dey work for. You dey work for ship? Or you dey catch fish? Sailor. Sailor na you be? Yes. You used to be a sailor. You be sailor now. So your husband used to be a sailor. Yes. But I no like the way you talk to me now. You no wan see this man. You no wan see me too. I dey smell. Do I stink? I no wan see this man. You no wan see am? You just say you wan see you. You just wants to know why you must have made your, in the suspecting na you, in fact, na you even make that boy carry 3 million naira run. And na you arrest am with your so-called uncle. Na wetin he do now? Na wetin he do? Na wetin this man do, na him make the uncle arrest am. Okay, na wetin the man do, na make the uncle arrest am. And you are sure say your hand dey clean? My hand dey clean. I don't know anything. You don't know anything? Yes. Madam, I wan ask you this question for the last time. If you no talk the truth, I come prepared to wait. You see this wey dey my hand? You dey see this wey dey my hand? You dey see this wey dey my hand? Wetin be this? This na otumokpo. If you no talk the truth now, you go run mad. You dey hear me? You dey hear me? If I use it to touch you now, na mad you go mad instantly. No carry am touch me. Man no carry am touch you. Man no carry am touch you. No, no, no carry am touch me. Man no carry am touch you. Oh yeah, now I wan ask you this question. You just get strong mind. You just get strong mind. Strong mind. You do you dey talk, you be like person wey dey work for shrine. You be like person wey your heart black, belle black, mind black, liver black. Black diamond, na you be. Madam, why your pikin carry him 3 million naira run? Yes or no? In fact, your pikin carry him 3 million naira run, yes or no? Yes. Jesus. Why? So if your pikin carry 3 million naira run, him come vex, burst the pikin head. Why you come arrest am? Why you come send your family people to come arrest am? Why you go burst the pikin head now? For him 3 million wey dem carry run. Burst the pikin head. So why dem come arrest am? See, let me tell you my truth. Okay. That pikin no be my husband pikin. Jesus. Jesus. All the three children wey I born no be him pikin dem. All the three children? Yes. No be him pikin? Yes. Jesus. That man wey arrest am, na him get the children dem. See. Oga, do you hear this man dey talk? I hear am. Say no be you get the three children dem. Make me surprise the thing wey she dey talk. She dey talk. E dey surprise you? Ah, e dey surprise me now. And my children dem, no be that our uncle. You never hear say the children no be your own. You dey still dey argue. God, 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 madam, why you dey do like this now? Okay, now can you explain to me why? So you, hey. Oya, tell me the truth now. Before I use say knack you faint o. Why you come make the man come arrest this man? Your so-called, okay, the actual pikin papa. Why you come make am arrest this man? As he no allow the children to leave the place. To leave where? He no allow the children to go there abroad. Na him make. You no allow children to go abroad. Children wan go abroad, abi you wan, yes, suppose train them go abroad. He wan train am go abroad. This one no. This one no wan do that thing. Okay, this one no wan train your children go abroad. Yes. Jesus, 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 Jesus. Oga, she tell you to make you train her children go abroad before, abi? Na lie. The money wey I wan use to build house, to stay with them, with my children. Dem say make I carry that one, train them go abroad. I say it can never happen. We cannot stay for outside. I'm getting old. Jesus. So it is so. Jesus. Now you come carry, you wan make this man use him money when he take sell land, take train another man pikin go abroad. God, God, people are wicked. And the most annoying part be say you get confidence dey talk. You are confident about your evil deeds. You say this man, the person you no get people, oga. It's obvious that you don't have anybody to fight for you. You know, if you get people, your people would have stood for you. I don't just understand. Wetin dey give you morale? Wetin dey give you na morale? What is all, where is all this, where is all this blackness and darkness coming from? What is inspiring this wickedness? Madam, you comot for here. Comot for here, comot for here, get out. Get out. Get out. Go like this, go like this. Man, you still wipe your head. You go. I'm very sorry, sir. Eh? I don't know how to assist you, but I will look for any way I can to just support you. Come, we dey go.